Toe faatalofa atu le polokalame o le Ola Fou ia Keriso i lau faafofoga ma lau silasila i lenei foi aso. Talitonu o lo o maua le le faamanuiaga a le Atua e ala i le soifua maua ma le lagi e mama, ia, a o le a tatou alo i le sosooga o le polokalame pei ona faafofoga mai ai e pei ona i ai lenei aso. O le mataupu lea e fia tufa atu ai le polokalame i lenei aso, o le avea ai ma fanau a le Atua. Fai mai le Ioane lea muamua fuaiupu e 12, A o i latou uma o e na talia o ia, ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, o le manuia, o le avea o i latou ma fanau a le Atua. Ua manino i le fuaiupu lea le, le faamanuiaga, o le faamanuiaga o le avea ai o i tatou ma fanau a le Atua. Ae i le amataga o le fuaiupu fai mai, o latou o e na talia o ia, talia le Alii o Iesu. E le gata na talia, ae ua faatuatua ia te ia. Mea taua ia e lua i le, i le mataupu, o le avea ai ma fanau a le Atua. Muamua, talia, lua, faatuatua, ia fai mai lea, ona avatu loa lea e ia o le manuia, o le manuia, o le avea ai o i latou o fanau a le Atua. O se filifiliga lelei ma le matagofie ma le manaia, ae pei o le faatinoga o la tatou filifiliga ina ia tatou maua le manuia lea, o lo tatou taliaina lea ma faatuatua loa ia te ia. Manino lava le, le Afioga a le Atua i le avea ai ma fanau a le Atua. Ae o le mataupu e valu o le, o le tusi lea a Roma, o lo o i ai ni aoaoga matagofie foi e uiga lava i le vaega lea, o le avea ai o i tatou ma fanau a le Atua. E maua i le fuaiupu muamua le, le, le manatu lea fai mai, O lenei, ua leai se faasala o e o iā Keriso. A tatou vaai la i le Ioane muamua fuaiupu 12, o latou nei lea ua taua o fanau a le Atua, o e ua iā Keriso, o e ua talia o ia ma faatuatua ia te ia, ia, maua le faamanuiaga ua taua le tagata lea, o le atalii ma le afafine o le Atua, o le fanau a le Atua. A lea foi e faamaonia e le Tusi a le Aposetolo i le Roma e 8 fuaiupu muamua, fai mai o i latou la ia ua iā Keriso, ua leai se faasala. A o i latou ia fai mai, ua lē savavali i la le tino, a ua savavali i la le agaga. Ua lē savavali i la le tino, a ua savavali i la le agaga. Fuaiupu e lima fai mai, O i latou o e ia ua, ua loto i mea a le agaga, auā o e i la le tino e loto atu i latou i mea a le tino, a o e i la le agaga e loto i latou i mea a le agaga, le agaga o le Atua. O le, o le fanau la a le Atua, o lo o maua i i i le amataga o le tusi lea, i le mataupu lenei, o i latou ia o le a avea ma afioaga o le Atua. Ua fai oe, ua fai au ma, ma malumalu, po o, o i latou ia o le a faapea ona fai ma afioaga o lo tatou Atua. E afio mai le Atua ma alaala i totonu o i tatou. Fai mai le fuaiupu le 9 e oo i le fuaiupu e 11 o le Roma lava lea e 8, a, A outou, tou te le i la le tino, ae i la le agaga. Pe afai e nofo le agaga o le Atua i totonu ia te outou. O lona uiga lea, e tatou te le o le tino, o la tatou te le agaga, ua, ua afio le agaga o le Atua i totonu ia i tatou. Fai mai, ai se tasi ua le ia te ia le agaga o Keriso, e le fai lea mona. Ae afai ua i totonu ia te outou Keriso, ua oti ai le tino ona o le agasala, a ua ola le agaga ona o le amiotonu. Fai mai lea o le fuaiupu 11, Ae afai e nofo i totonu ia te outou le agaga o le na toe faatu mai iā Keriso nai e ua oti, e faaola mai foi o outou tino augavale e le na toe faatu mai iā Keriso nai e ua oti, e lona agaga o lo o nofo i totonu iā i tatou. Fanau la a le Atua, o le afioaga lea o le Agaga Paia o le Atua o lo o faapea ona mafuta ma i latou i le lalolagi lenei. O lenei mafutaga, o se mafutaga e malosi, faafofoga foi i le fuaiupu lea e 14 e oo i le fuaiupu e 17, o i latou uma o e ua taitaiina i le Agaga o le Atua, o atalii i latou o le Atua. O e ua avea ma fanau a le Atua, ua afio ai le Atua, ua fai la, ua i ai le fesootaiga vavalalata lea, ua fai i latou ma atalii, atalii o le Atua. Ua vavalalata lea mafutaga. Fuaiupu e 15, fai mai, Auā ua outou le maua le agaga o le pologa e toe fefefe ai, a ua outou maua le agaga o tama fai, tou te valaau atu ai, Hava le Tama. O se faitau ua iloa ai le vavalalata tele o le mafutaga a e ua taua o atalii po o fanau a le Atua ma le Atua. Ua le o toe o se agaga o le pologa e fefe ai, a o le agaga o tama fai e valaau atu ai, Ava le Tama. O le, o le, o le matagofie lea o le avea ai o i tatou ma fanau a le Atua, ona o le fesootaiga vavalalata lea, ae fai mai, o i latou o e ua taitaiina e le Agaga o le Atua, ua fai i latou ma atalii po o fanau a le Atua. Ae le gata i lea, o latou ia ua avea ma fanau a le Atua, o le a avea ma, ma ipu po o alavaa o le alofa o le Atua i le lalolagi. Ia la la sii faitau le, i, mai, mai le fuaiupu e 31 o le mataupu lava lea e 8 o, o le tusi o Roma, na e o lo o amata i le fesili, Afai ua au tatou ma le Atua, o ai se e faasagatau mai? Faasolo lava le, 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 le palakalafa lea, e te tau i le fuaiupu lea, 38, a ua uma na ona laulau mai mea fai mai, e, e le mafai e ia mea ona aveesea i tatou ma le alofa o le Atua. O ai tatou? Tatou fanau a le Atua. Lea ua liliu mai le Atua ma fai tatou ma ipu o Lana talalelei, ma alavaa o Lona alofa i tagata. Fai mai lea, ua tatou manumalo aʻiaʻi i nei mea uma ona o le alofa o le Atua. Fai mai le faafofoga, ua ou mautinoa e le mafai e le oti, le ola, agelu, alii, o e malolosi, mea nei ona po, mea atalii, maualuga, loloto, po o se tasi mea na faia. E le mafai e ia mea ona faateaeseina mai i tatou, o ai tatou? O le fanau a le Atua. E le mafaia e se, se mea o ia mea faateaese tatou i le alofa o le Atua o lo o iā Keriso Iesu lo tatou Alii. O le faamanuiaga la na e maua e i latou o e ua ioe e fia fai i latou ma fanau a le Atua, ona o le faamoemoe lea o le Atua e fia afio i ona tagata ia, e fia maua se mafutaga vavalalata o ia o le Atua, a o i tatou o Lana fanau. Tatou te valaau atu ai, ava le Tama i se fesootaiga e vavalalata tele o le Tama ma Lana fanau, o le fanau ma lo latou Tama o le Atua. Ia, aemaise o le faamoemoe ola lea o le Atua, ia fai i tatou ma ala o Lona alofa i isi tagata. Tele ia o tagata la e manaomia le alofa o le Atua. Ae pau i latou e mafai ona molimoli atu le alofa lea o le Atua, o Lana fanau. Afai o tatou o le fanau a le Atua, e mafai e tatou ona molimoli atu le alofa o le tatou Tama i le lagi, i le Atua, momoli atu i e latou te le iloa le alofa lea o le Atua mo i latou, ina ia fai foi latou ma fanau a le Atua. Ia o le feau lea mo i tatou e fesoasoani atu ai foi le polokalame mo lau savaliga i lenei foi aso. E matagofie le avanoa e mafai ai ona fai oe, fai au, fai i tatou uma o fanau a lo tatou Atua. Ia faamanuia tele le Atua ia te oe i lenei aso, ona o le Suafa o Iesu. Amene.